Ini dia rahasia saya supaya video transisimu lebih keren. Gunakan sound effect. Ini dia hasil video tanpa sound effect. Kita lihat. Sekarang kita bandingkan dengan yang ada sound effect. Jadi lebih menarik dan keren, bukan? Biasanya saya mencari sound effect transition atau riser untuk menambah kesan peralihan video yang lebih dramatis. Mau coba?